Ӕппӕт ахуырады къабазы чи кусы, уыдон абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ахуыргӕнӕг ацы дзырдӕн ис ахсджиаг бынат алкӕцы адӕймаджы царды дӕр. Ахуыргӕнӕг ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ нӕ фӕдӕтты адӕймагӕн, фӕлӕ ма амоны царды фӕндаг, цардмӕ раст бакаст, адӕмы хсӕн уӕвын ӕмӕ размӕ цӕуын. Алы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕн дӕр йӕ хӕс у сывӕллӕттӕн бауарзын кӕна сӕ мадӕлон ӕвзаг. Архайы алыгъуызон фӕрӕзтӕй, хъуамӕ сын цымыдисдзинад сразӕнгард кӕна, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ирон адӕм нымад цӕуынц ахуырмӕ иуыл ӕвзыгъддӕр цы адӕмтӕ сты, уыдонӕй сӕ иуыл. Нӕ адӕмы историйыл дӕ цӕст куы рахӕссай, уӕд диссагдӕр вӕййы, цы амӕлттӕй бантыст нӕ рагфыдӕлтӕн ахуырадмӕ сӕ удтӕ баввахс кӕнын. Кӕд бирӕнымӕц нацийыл нымад нӕ цӕуынц ирон адӕм, уӕддӕр диссаг у, дунейы цас зындгонд ӕмӕ ирд минӕвӕрттӕ ахуырады тыгъдады радтой ирон адӕм, зонады ӕмӕ культурӕйы. Уый та бирӕбӕрцӕй баст у ахуыргӕнджыты куыстимӕ, кӕцытӕ алцыдӕр аразынц, цӕмӕй схъомыл кӕной размӕцыды фӕлтӕр. Махӕн Иры ис тынг стыр куыст, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ныббиноныг кӕнӕм, ныффидар кӕнӕм ирондзинад. Къостайы загъдау, ирондзинад бӕрӕг у ӕртӕ дзырдӕй: ирон фарн, ирон ӕгъдау ӕмӕ ирон ӕвзагӕй. Мӕ мах дӕр уымӕ гӕсгӕ кусӕм. Ахӕм рӕстӕг уымӕ нӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ бон у пайда кӕнын алыхуызонмӕ, алыхуызон мадзӕлттӕй. Сӕ бон у пайда кӕнун методикон ӕххуыстӕй, ссарын сӕ бон у ӕрмӕг, ома интернет кӕй фӕхонӕн чысыл ресурсты дӕр. Фӕлӕ раздӕры агъоммӕ та нӕ ахуыргӕнджытӕн ахӕм фадат нӕ уыди. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ куыст ууыл баст нӕу, кӕсы агъоммӕ кусы, ома уымӕн йӕ куысты бын у сывӕллоны уыййонг хорз схъомыл кӕна ӕмӕ йӕ бауарзын кӕна ӕрдз, йӕ мадӕлон ӕвзаг, йӕ истори, йӕ культурӕ ӕмӕ йӕ ӕвзонг цардмӕ ракӕна, куыд Ирыстонӕн йӕ номзыд хъӕбул, ахӕмӕй. Патриот кӕй фӕхонынц ӕмӕ ӕсӕгирон ахӕм адӕймагӕй. Рагӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм тох кодтой сӕ цард ӕмӕ сӕ сабырдзинадыл. Ӕлдӕртты заманӕй райдай ӕмӕ ӕрӕджы рӕстӕджы онг ирӕттӕн нӕ уыд фадат сабыр царды ахуыры къахыл ныллӕууын, уымӕн ӕмӕ ӕвзӕрстой ссӕст. Фӕллойгӕнӕг адӕмы стырдӕр бӕллицтӕй сӕ иу уыд, цӕмӕй сӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн фадат уа ахуыр кӕнын. Зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ нӕ фыдӕлтӕй разынд ахӕм гоймӕгтӕ, кӕцытӕ ссардтой уавӕртӕ адӕмӕн ахуыры рухс фӕндаг бацамонын. Уыдон та сты Хъаныхъуаты Инал, Мамсыраты Темырболат, Ӕгъуызаты Иуане, Колыты Аксо ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уыдон стыр хайбавӕрд бахастой ирон литературӕмӕ ӕмӕ ирон адӕмы ахуырады хъуыддагмӕ. Бындур ахуыргӕнӕгы ахасты сывӕллӕттӕм сывӕрдтой Хӕныкъаты Ника, Санахъоты Уанкъа, Беджызаты Алекси, Тыбылты Александр, та уый та фӕстӕдӕр, ома хӕвдоны кар интеллигенци сӕ хуыздӕр равзаргӕдӕр адӕм мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕрдтой хӕусы куыд сырах, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ, ома уровень кӕсы йӕ рахизӕн нал и. Махӕн нӕ сывӕллӕттӕн сӕ гъӕдтӕ ривы, ома мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ахуыргӕнӕг у дыккаг мад. Уымӕй нӕ дих кӕнджынӕн нӕлгоймаг у, сылгоймаг у ахуыргӕнӕгӕн йӕ хӕс у мӕ сывӕллон дӕм ӕрбахаудта, ныййарӕгы къухӕй дӕм ӕрбахаудта, уӕд цалынмӕ дӕ къухӕй скъолайы фӕуӕдмӕ ды нымад цӕуыс йӕ дыккаг ныййарӕгӕй ӕмӕ дӕуыл дӕр ахӕм хӕслӕвӕрд цӕуы ацы сывӕллоны хъомылгӕнынады. Ӕмӕ мӕм афтӕ растдӕр кӕсы, ӕмӕ ахуыргӕнӕг ӕрмӕст йӕ предметыл ма куса ӕмӕ ма архайа, фӕлӕ ма хъуыды кӕна ууыл, цӕмӕй сывӕллонӕн йӕ мидӕг ныууаза уарзондзинад йӕ райгуырӕн бӕстӕм. Колыты Аксо нымад цӕуы ахуырадмӕ рухстауӕгыл. Уый каст фӕцис Тифлисы духовон семинар. Уыд сауджын, фӕлӕ уыд тынг активон ӕхсӕнадон куысты дӕр. Зыдта куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзаг дӕр. Ӕппӕт тыхтӕй архайдта, цӕмӕй ирон сабитӕ чысыл карӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕной сӕ мадӕлон ӕвзаг. Куырыхон хистӕр уӕвгӕйӕ йӕ хӕсыл нымадта, йӕ адӕм цӕмӕй уой ахуыр, зоной кӕсын ӕмӕ фыссын се взагыл. Иронау чиныг та уӕды рӕстӕджы кӕм уыд, ӕмӕ йӕхимӕ райста хӕс уырыссаг духовон чингуытӕ тӕлмац кӕнын ӕмӕ сӕ адӕмыл парахат кӕнын. Уӕлдай хъӕуы банысан кӕнын, ӕмӕ Аксо стыр куыст кодта, цӕмӕй ирон сылгоймаг ахуырады фӕндагыл слӕууа. Ӕрмӕст ма ахъуыды кӕнут, ацы хъуыддаджы тыххӕй уый йӕхи хӕдзары бакодта скъола ӕмӕ ӕнӕаргъӕй ахуыр кодта ирон чызджыты кӕсын ӕмӕ фыссын. Абон йӕ кадджын ном хӕссы горӕт Цхинвалы паддзахадон аивӕдты лицей. Цырты нывӕрд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы фӕскомцӕдисон парчы. Ацы дугӕй чысылгай-чысылгай йӕ къахыл лӕууын райдыдта ахуырад. Нӕ адӕмы иудзинад разынд ацы ран дӕр. Фыссын ӕмӕ кӕсын чи базыдта, уыдон сӕ хӕсыл нымадтой ахуыргӕнӕг суӕвын ӕмӕ иннӕтӕн дӕр амонын, ӕгӕрыстӕмӕй цыппар кълас чи фӕцис, уыдон дӕр. Раздӕры ахуыргӕнджыты куы сисӕм, уӕд уыдон куыстой бынтон мӕгуыраг уавӕрты ӕмӕ рӕстӕджы. Сӕ бон ӕртымбыл кӕнын нӕ уыди нӕдӕр къухфыстытӕ, нӕдӕр чингуытӕ, цӕмӕй мӕнӕ фыццаг, ома абетӕ радтой, фыццаг зонындзинад радтой сывӕллӕттӕн, уый дӕр сӕ бон нӕ уыди. Бирӕ хатт дӕр ма ӕгӕрыстӕмӕй афтӕ рауади, ӕмӕ сӕм тымбылгонд ӕрцыди алы ӕмӕ алыхуызон кар сывӕллӕттӕ дӕр. Ома иу къласы мидӕг гӕнӕнимӕ уыдаид ӕхсӕзаздзыд, дыууадӕсаздзыд, ӕмӕ ахуыргӕнӕг афтӕ хорз хъуамӕ радтаид материал, цӕмӕй зындгонд ӕрцыдаид уыцы карӕн дӕр, быны кӕстӕрӕн дӕр ӕмӕ куыд хистӕрмӕ дӕр. Уый фӕстӕ фӕзынд Къоста, Хуыцауӕй курдиат, гениалон поэт, публицист ӕмӕ драматург. Ӕппӕт амӕлттӕй архайдта, цӕмӕй йӕ мӕгуыр ирон адӕмы размӕ ракӕна. Къоста сдзырдта ирон адӕмы бартыл, сӕ бӕллицтыл, ссис адӕмон хъайтар. Кӕд йе взонгӕй фӕстӕмӕ фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕддӕр ирон адӕмы стырдӕр хӕзнатӕй сӕ иу, ирон фӕндыр, нӕ къухты бафтыд бирӕ фӕстӕдӕр, 1999 азы. Йе мдзӕвгӕтӕ цыдысты дзыхӕй-дзыхмӕ. Фылдӕр ӕмӕ фылдӕр адӕймаджы фӕндыд Къостайы сидты фӕдыл ацӕуын. Цард цыдис уавӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кодта. Революцийы агъоммӕ дӕр бирӕ ирон фысджытӕ бацархайдтой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы размӕцыдыл. Мыхуыры рацыд фыццаг ирон газет, чысылгай гом кодтой ахуырадон уагдӕттӕ. Фӕлӕ ӕрбалӕууыдысты дыууынӕм азтӕ. Гуырдзыстон судзгӕ цалхӕй ратылд нӕ бӕстӕйыл, цагътой адӕмы, сыгътой хъӕутӕ, басыгътой скъолатӕ дӕр. Хуымӕтӕг сисгӕ адӕмӕн налдӕр цӕрӕнуӕттӕ ныууагътой, налдӕр фос ӕмӕ хӕлц. Ахуырыл ма чи хъуыды кодтаид, бахӕринаг дӕр ницуал уыд адӕмӕн. Фӕлӕ та уӕддӕр разынд ахӕм ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауӕй лӕвӕрд уыдысты ӕмӕ сусӕг-ӕргомӕй кодтой сӕ куыст. Уӕззау уавӕртӕм нӕ кӕсгӕйӕ нӕ адӕм ӕмбӕрстой, ӕнӕахуырӕй сыл знаг ноджы тынгдӕр кӕй фӕтых уыдзӕн. Ахуыры процесс ӕндидзынгӕнгӕйӕ уроктӕ уагътой сыгъд скъолаты бӕстыхӕйтты, уазал, ӕрдӕгпырх кълӕсты. Кӕд ахуыргӕнӕг хӕусы ӕвзӕр рӕстӕджы йӕ бон уыййас бакӕнын сси ӕмӕ схъомыл кодта ахӕм фӕлтӕр, кӕдон сты ссисты ӕстӕй зынгӕ инженертӕ, поэттӕ, прозаиктӕ, революционертӕ дӕр уыди, ӕхсӕнады кусджытӕ дӕр уыди. Ома кӕдонӕн сӕ бон сси Ирыстоны йӕ сомбон ӕмӕ йӕ факт афтӕ сӕвӕрой ӕмӕ зынгондӕй ма хъуыстгонд ӕрцыди йӕ хорз сомбон. Советон дуджы ӕрбалӕудимӕ уавӕр хуыздӕр кӕнын райдыдта. Ӕндидзын райдыдтой ахуырадон уагдӕттӕ. Бирӕ зын уавӕрты сӕрты бахъуыдис рахизын ирон зондамонӕг ахуыргӕнӕджы. Бирӕ хъыцъыйы дӕттӕ нын фӕдардтой нӕ фыдбойнаг сыхӕгтӕ. Нӕуӕдзӕм азтӕ нӕ рох никуы уыдзысты. Нӕ ахуыргӕнджыты нӕ бон у ӕмӕ ӕнӕгуырысхойӕ схонӕм хъайтартӕ. Уыдон сӕ удтыл нӕ ауӕрдгӕйӕ дӕр ӕхсты бын ныккӕндты сывӕллӕттӕн уагътой уроктӕ. Ахӕм ахуыргӕнджыты фӕрцы махӕн бантыст нӕ зонд ӕмӕ ахуырад бахъахъхъӕнын. Ирыстоны цыфӕнды рӕстӕг ма уыдаид, уӕлдайдӕр ортӕ хӕсты дуджы. Уӕды рӕстӕджы ахуыргӕнджытӕн тынг уӕззау рӕстӕджы куыстой. Хӕсджын стӕм. Уӕды рӕстӕджы ахуыргӕнджыты ном ныры фӕлтӕрмӕ хъуамӕ рахӕссӕм. Ныры ахуыргӕнджытӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕхстыты уыцы уӕззау дуджы нӕ рухсӕй тасдзинады, фӕлӕ уӕддӕр мадӕлон ӕвзагыл аудӕг уыдысты. Цыфӕнды зын уавӕрты дӕр сӕ мадӕлон ӕвзагыл архайдтой, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ ма фесафой сӕ уарзон ӕвзаг. Во время войны было очень тяжело. Вот мы сами, я работаю в ЮГУ, и мы вот идем из дому, доходим до улицы Исака, вот здесь рядом, и в это время начинается обстрел. И думаю, значит, идти вперед на занятия или идти обратно домой. Иду все равно на работу, хотя обстрел. Конечно, они выстояли. Конечно, все люди, которые были здесь во время 2008 года, да и даже 1992 года, это люди уже герои. Они патриоты, во-первых. Они, ну, Действительно, они заслуживают много добрых слов. Я поздравляю всех учителей, всех школ и начальных классов, и старших классов. От вас зависит очень многое, я знаю. Я это испытала на себе. Вот. И хочется, чтобы все наши учителя работали с искоркой, с огоньком. И тогда и школьники будут довольны, и они тоже будут их любить. Абон нын фадат ис хӕдбар Ирыстоны сыгъдӕг арвы быны ахуыр кӕнын, нӕ кӕстӕртӕн зонд амонын. Мӕн ма фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ ахуыргӕнджытӕн. Ахуыргӕнӕг ноджыдӕр ма зӕгъын йӕ куыст у зын, фӕлӕ йӕ хӕстӕ у бирӕ. Ӕмӕ мӕн фӕнды алкӕмӕ дӕр сӕ уыйас тых сырӕзына ӕмӕ сӕ алы боны архайд дӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна, сывӕллӕттӕ сын сӕ зӕрдӕ срухс кӕной сӕ ахастӕй, сӕ ахуырдзинадӕй. Ӕмӕ ноджыдӕр ма зӕгъын, фӕстӕмӕ фӕкӕсгӕйӕ-иу йӕхи зӕрдӕ дӕр сбарухс кӕна, мӕнӕ хи хуызӕн диссаджы фӕлтӕр сырӕзын кодтон. Мах сӕрбӕрзонд стӕм нӕ ахуыргӕнджытӕй. Алы предмет дӕр скъоладзауӕн ахсджиаг у, фӕлӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр махӕн ныртӕккӕ у нӕ мадӕлон ӕвзаг. Тынг ӕхсызгон вӕййын байдауы ахӕм ӕвзӕгъддзинад сывӕллӕтты цӕстӕнгасы куы уынӕм уӕд ирон ӕвзагмӕ, сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Ирын фӕндзӕм кълӕстӕй лӕджы зӕрдӕ рухс кӕны, уымӕн ӕмӕ сӕ тынг фӕнды ирон ӕвзагыл зӕрдийӕ сты. Ӕмӕ Хуыцауы фӕрцы дарддӕр кусдзыстӕм, кӕд нын Хуыцау тыхтӕ радта, уӕд. Дуг ивы дуджы, рӕстӕг ивы рӕстӕг, фӕлӕ ахуыргӕнӕджы фарн цӕрдзӕн ӕнустӕм, сӕйрагдӕр сӕ хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕты. Уӕ фыццаг ахуыргӕнӕгы хъуыды кӕнут? Конечно, обязательно. Чи уыди уӕ фыццаг ахуыргӕнӕг? Нелли Георгиевна Асаева, но ее уже нет. Ма кӕсы школа ахуыр кодтат кӕм? Ну, я в восьмой школе училась в начале. У нее было много учеников, все хотели к ней попасть, знали, что она хорошая учительница, очень относилась к нам очень ласково. Можно сказать, первая учительница – это первая любовь, и все любят свою первую учительницу, ну, если она уже не совсем такая, как сказать, даже иногда наравне с мамой любят первую учительницу, потому что от нее очень многое зависит, и она очень многое дает. Уӕ фыццаг ахуыргӕнӕгы хъуыды кӕнут? Фыццаг фыццаг ахуыргӕнӕг чи уыдис? Гаглойы уыди хъӕуы мидӕг Хелфайы хъӕуы. Хелчы ахуыр кодта? Ма уӕ хъуыдыйы куыд баззади? Дзӕбӕх лӕг уыди, тынг хорз лӕг уыди, афтӕмӕй хорз ахуыргӕнӕг нын уыди, тынг хорз ахуыргӕнӕг. Дыккаг ахуыргӕнӕг та СИС ахуыр кодтон, уый дӕр тынг хорз ахуыргӕнӕг, географийы ахуыргӕнӕг. Суисы? Джиотӕй. Джиотӕй. Ма уый та уӕ хъуыдыйы куыд баззади? Строгий лӕг уыди, хорз лӕг уыди, ахуыр дӕр кодтой, порядок уыди, куы цыдыстӕм скъоламӕ, мадӕм ахуыр кодтой, радаваться кодтой цардыл. Тынг хорз цард уыди, ма адӕм цӕуылдӕр хъуыды кодтой сӕ сомбоныл. Цӕмӕй сӕ сомбон адӕм хъуыды кӕной, уый тыххӕй аразын хъӕуы, цӕмӕй нӕ молодежон размӕ цыд. Уый тыххӕй хъуыды кӕнын хъӕуы уыдон тыххӕй. Тынг хорз бакуыстой уый тыххӕй ма сывӕллоныл сывӕллонмӕ каст куы баимбайда, уӕд йӕ зӕрдӕ рухс кӕны йӕ сомбоны цардыл. Мӕм куыд нӕ ӕркаст, уӕд та сӕфы. Мӕ сӕм кӕсын хъӕуы алы хатт дӕр бирӕ зависит кӕны бинонтӕ. Мӕ бинонтӕ хсӕн хъуамӕ ахӕм политикӕ, цӕмӕй сӕ сывӕллӕтты размӕ цӕуой. Чи уыди ахуыргӕнӕг? Сховребова Варвара Истатеевна, начальной школы, с первого класса по четвертый класс. Кӕм ахуыр кодтат? Верхний Дван. Верхний Дван. Мӕ уӕ зӕрдыл куыд баззади? Лучший педагог не может быть в жизни. Учительница такая была. С детьми и вообще с людьми. И хороший, в общем, преподаватель. Доводил уроки до ума всегда. Дети были очень довольны, веселые с ним. Она любила всех, как своих детей. Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Мах цӕмӕй нӕ хӕстӕфхӕрд Ирыстон йӕ къахыл слӕууын кӕнӕм, фӕхуыздӕр ӕмӕ йӕ фӕамондджындӕр кӕнӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы хорз инженертӕ, дохтыртӕ, экономисттӕ, юристтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг профессионалтӕ, ӕмӕ уыдон та махӕн хъомыл кӕнынц ӕмӕ дӕттынц нӕ хорз ахуыргӕнджытӕ.